أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. Вай Муса-пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къомаца тӀаьххьара хилла долуш долу хьал ду-кх вай дуьйцуш дерг хӀинца. И хӀун ду? تيه بني إسرائيل في سيناء لنكوصهم عن الجهاد. تيه бохург странствовать дар, блуждать дар шаьш. И меттиг ца карош лелар ду-кх иза. Бану Исраилаш Сайна бохучу меттехьа, хӀунда АллахӀ Делан элчано, Муса-пайхамара, Ӏалайхиссалам, Ардул-Мукъаддаса, Палестине гӀой, цигахь джихӀад де аьллачул тӀаьхьа уьш ца беш, юхабовлар бахьана долуша, АллахӀ Дала иза таӀзар ду царна деш дерг. И аяташ доьшу вай хӀинца, иншааллахӀ. АллахӀ Дала боху: وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. Иштта кхидӀа аяташ. И доцца вай маьӀна даьккхича, وإذ قال موسى لقومه, Муса-пайхамар шен къоме, хӀинццалц Дала царна делла долуш долу ниӀматаш дагадахкийтина, хӀокхахь кхин ниӀматаш, керла ниӀматаш ду дуьйцуш. Дала царна делла долу ниӀматаш хӀун дара? ФирӀавнан Ӏазапах уьш кӀелхьарбахарий, царна хьалха хӀорд бекъабелла уьш, дехьа а бевлла уьш, тӀаьхьа ца кхуьуш уьш, иза меттехь кӀелхьарбахарий. ТӀаккха гӀум аренашкахула уьш лелачу хенахь царна хиш довлийтарий, иза лаьттара. Цул совнаха царна стигалара яам луш хиларий. Дуккха ниӀматаш дара, хӀокхахь اذكروا نعمة الله على, шайна и Дала делла долу ниӀматаш дагадаийта аьлла, ша царна цхьа болх тӀебилли, и ниӀмат дага а даийтина, эр цара ша бохург цаьрга дайтархьама, деш хьалхе ю и цо царна еш йолу. إذ جعل فيكم أنبياء аьлча, шух, ай, бану Исраилашах бу дуккха пайхамарш шуна бахкийтарна, ниӀмат, доккха ниӀмат ду, къоман юкъахь АллахӀ Дала шен геланча ваийтар, ниӀмат ду иза. Тахана Мухьаммад-пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа а пайхамар вац, делахь АллахӀ Делан элчано: العلماء ورثة الأنبياء аьлла, Ӏеламнех пайхамаршийн верасаш бу-кх аьлла. Ткъа хьехархочуьнга оха хаьттинчу хенахь, шун къоман мел адам ду бахара цо. Цо, оха иштта цхьа миллион сов ву-кх аьлча, шун уггар кӀезга цхьа 1000 доктор веза шуна боху цо. Уггар кӀезга цхьа 1000 доктор веза шуна боху. Иза къоман. Вай кӀезга, вай пӀелгаш тӀехь бало, багар бало, болуш бу уьш. Я Ӏелам нах, цу дарже хьалабевлла, лакхабевлла, кӀорге бахана болу Ӏелам нах хилар доккха ниӀмат ду-кх иза къоман. Цу кеппара шуна АллахӀ Дала делла ниӀмат шух пайхамарш хиларна боху цо. وجعلكم ملوكا аьлча, хӀора паччахь ву бохург дац, мулук бохург паччахьаш бохург ду. Делахь пайхамар хилча, пайхамар стенна воуьйтуш ву? Вай АллахӀ Дала шен шариӀат дӀакхайкхош воуьйтуш ву иза. ШариӀат хӀун ду? Закон ду. Закон дӀахӀотто дезаш бу-кх пайхамарш. ТӀаккха паччахьалкх хила еза, паччахьалкх хилча, малик хила веза, паччахь хила веза церан. ХӀора шу ву бохург дац иза, я шу кхин маьӀна, шолгӀа маьӀна хӀун ду мулукан бохург, шу шайн дегӀан дайш ду хӀинца, хӀинццалц ФирӀавнан бухахь лайш дара шу, хӀинца шу дегӀан дайш долуш паччахьаш ду шу шайн дегӀал, шайн луъург да, шайн ца луъург ца да, АллахӀ Дала бохучун дуьхьал ца хилчхьанна, и бакъо йолуш, цу кеппара паргӀат долуш мулукаш ду шу аьлла маьӀна долу цигахь. «وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين». Цхьаллигора цхьанна ца, милан Ӏаламин аьлча, Ӏалама цу заманахь хир болуш болу Ӏалам бу иза. Айя, Ӏалам Муса пайхамар заманахь хир болу Ӏалам бу-кх иза. Ӏалам бохург массо а халкъ бохург ду-кх. Амма къематде даллалц долуш долу Ӏаламашна шу хьалдеха, ле царна ца делларг делла бохург дац иза. Тахана жуьгташа ма-аллара иза. «يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم», боху Дала. Дала боху хӀара, «يا قوم», Муса, على لسان موسى бохуш ду хӀара, хӀай сан къам, и цӀена, Дала цӀандина долуш долу, и беркате долуш долу латта чу гӀо ай, Фалестин ю иза. Шам, Фалестин ю кхузахь ерг, делахь а, Биладу Шам ю ша ерг. Биладу Шам ю хӀун йоху? Сири йоху, Ливан йоху, Палестин йоху, Урдун йоху. И Биладу Шам ю. Уьш ша дерриге Ардул Мукъаддаса ду аьлла. Я беркате меттигаш ю уьш, пайхамарш дукха хилла меттигаш ю уьш. «يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم», баха. ХӀокху АллахӀ Дала шуна ду аьлла чӀагӀо йина шуна и бохуш хилча, чу бахана шайга бохург дичахьана бовлуш бара уьш. «ولن ترتدوا على أدباركم», боху. Букъ ма толуш, боху, гӀазотан букъ ма то, хӀунда аьлча иза гӀазотан букъ тохар من الكبائر ду вай динехь. «على أدباركم فتنقلبوا خاسرين». Нагахь санна шу букъ тоьхна аша бохург ца дина шу юхадерзахь, тӀаккха эшам болчарах, дохкодевлла эшам болчарах хир ду шу боху. «قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين», боху цара тӀаккха. Уьццал боьха хӀумаш ю уьш. ХӀай Муса, боху, и чохь цхьа джаббар бохург ницкъ болуш анди нах бохург ду. И анди ницкъ болуш ду бохург, уьш цхьа баккхий, даккхий дегӀамаш хилла бохург дац, цхьаболу исраилияташкахь хӀоккхул цхьа анди дегӀамаш долуш, баккхий кортош болу, даккхий куьйгаш долуш хилла бохуш, цхьацца кепара буьйцу уьш, делахь исраилияташ ю уьш, уьш бакъ дац иза. Цхьаболу муфассирунаш тафсирехь хьахийна иза. Уьш къаьсташ бац кхечу адам ницкъ болуш, онда волуш, ша бохург чекхдоккхуш хуьлу, жима дегӀ долуш. ХӀоккхул доккха дегӀ долуш, чохь са доцуш хуьлу. Тайп-тайпана ма хуьлу и адам. Валлахь, дегӀ ца деллехь, майра мелла хьуна, майралла мелла хьуна бохуш цхьа дацара. Рост ца еллехь бара иза, рост ца еллехь, майралла мелла. Иштта хуьлу. «يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين», боху цо. «وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون». Айя, على التأبيد боху цара иза. Иштта хӀунда боху цара иза? ХӀунда аьлча кхидӀа аяташкахь билгал долу вайна, церан юкъара шиъ хьала а гӀаьттина, Муса пайхамарига хьара а ваьлла, Ӏалайхиссалам, шайн къаме хьехам бина цара. Шу чу дахана, АллахӀ Дала бохург дичхьана долуш ду шуна, толам хилла хилар сецна ду шуна аьлла. Уьш и къамел дан и шиъ волавелча, тӀаьхьо хьехам до хӀокхо иза, хӀинца-м хӀокхаьрга шимма шаьш къаьрдаш ма лаьтта аьлла, цуьнан къамел сацадархьама аьлла ду цара. Ахь мел дукха дийча эрна ду хьуна бохург дуй. ХӀун боху цара? «قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها». إنا таъкид ду. Баккъала тхо чӀагӀдина цара. لن таъкидан боху цара. على التأبيد ду иза. Цу чу дахане гӀур долуш дац хьуна тхо. «حتى يخرجوا منها», и чуьра и къам арадаллалц. «فإن يخرجوا منها فإنا داخلون». Уьш арабовлахь, тӀаккха чу гӀур ду-кх тхо, мерш тхайн ши куьг ластина. قال, меттехь боху цо, «قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهما ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين». «قال رجلان», аьлла. «قال رجلان» бохуш долу и дашо гойту хӀокхахь, адама закар аьлча иза мужской род ду, борша стаг ву бохург ду. Унусан дуьхьал ду иза. Унуса женский род ду, зуда ю бохург ду. Ай, зукура борша стаг ву аьлча, зудчун дуьхьал делахь а, массо а къонах борша стаг ву, делахь а массо а борша стаг къонах вац-кх. ХӀоккхахь буьйцуш берш къонахой бу. ХӀунда аьлча, رجلان аьлла, ومن المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله ма аьлла, муъминин аьлча, уже божарий бу уьш, رجال аьлча, цигахь къонахой бу аьлла цу аятехь. Ахьзаб сура чохь: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه ومنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا бохуш долу сурат Ахьзаб чохь. ХӀара суратул Маида ду. قال رجلان من الذين يخافون, ай, АллахӀ Делах кхоьручарах бара уьш боху. أنعم الله عليهم, Дала шайн ниӀмат делла бара уьш боху. Цара хьала а гӀаьттина, шайн къоме боху, къомега хьалабирзина. ادخلوا عليهم الباب бохург. Уьш хьабахкалц цхьа аьшша царна муфаджаа е, цӀеххьана тӀелаца царна боху цо. ЦӀеххьана тӀелаца царна, цара ожидать ца дечу хенахь. فإذا دخلتموه فإنكم غالبون. Шу чу дахийкх, шу тоьлур долуш ду шуна боху. وعلى الله فتوكلوا. Далла тӀе болх билла, إن كنتم مؤمنين, шу муъмин далахь аьлла. И шина стаго бохуш ду цаьрга иза. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا боху цара. Муса, тхо цу чу дахине гӀур долуш дац. И жумла исмия ю-кх иза. Именное предложение. Иза таъкидан гуттара чӀагӀдеш бохуш ду цара иза. أبدا аьлла, ما داموا فيها, уьш цу чохь мел бу, тӀаккха цаьргара гӀиллакх ца хилар ду хӀокхахь гучудолуш, فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون аьлла. Ахь гӀагӀо е, ахьа хьан Делаца тӀом бе, тхо хӀокху меттехь хевшина Ӏийр ду хьуна боху цара. Мел йоккха башхалла ю хӀоккхахь цара бохучунгаххий, Микъдад бин Асвад вара моьттуш ву со иза, гӀазот Бадрангахь гӀазотехь цо аьлларг. Иза хӀокху тӀехь хьехор ду цо иза, иншааллахӀ, тӀекхочу вай цунна. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. قال رب, тӀаккха Муса пайхамаре уже дан хӀума дац. И меттехь и шен къам ша мел дукха бахарх, ша бохург дийр доций хаьа цара. Берриге бац вай буьйцуш берш. Цаьрца имане баьхкинарш бу. Муса пайхамар тӀаьхьабаьзна ши цо бохург динарш бу. Вуьш ду основной масса вай юьйцург. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي боху. Ша шен са, шен вешин са бен шегахь дац хьуна боху. Шен дегӀ, шен вешин дегӀ доцург кхин хӀума дац хьуна шегахь дисна, فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. Тхуна иза фасикъ нахана юкъахь къастам бехьа боху, дӀасакъастадехьа тхо боху цо. ТӀаьхьара бахахьа и шена уьш боху цо. Ай, царах цӀанлуш ву Муса. قال فإنهما محرمة عليهم, عليهم боху шуна цо. Ай, и ардул мукъаддаса, и Фалестин, и беркате долуш долу, и латтанаш, царна хьарам ду хьуна 40 سنة, 40 шарахь. 40 шарахь и латта ца карош лелар болуш бу уьш, يتيهون في الأرض, блуждать деш, странствовать олу царах, мича баха беза ца хууш. فلا تأس على القوم الفاسقين. Уьш фасикъ нах бу, уьш фасикъ хилар бахьана долуш, и Ӏазап царна ду, и Ӏазап царна хиллера аьлла, хьо царах дог лозуш, царна гӀайгӀане ма хилалахьане боху цо Мусага, Ӏалайхиссалам. Иштта хӀара аяташ, и маьӀна ду, хӀара на самом деле дерг дийцар хӀара ду, делахь юкъахь цхьацца вайна керла хӀумаш карадой хьовсур ду вай, иншааллахӀ. Кхо ниӀмат дагадаийтина царна. Иза, и санна долу хӀума бараатул матлаъ олу аьлча, бараӀатул матлаъ олу моьтту суна цунах, балагӀатехь. БараӀатул матлаъ бохург ду, хӀинца паччахьан язучу хенахь, я цхьа коьрта метте хӀума язучу хенахь, и кехат язъялале, и дӀадоладалар говза доккху ахь иза, цуьнан ойла тӀеяхийтархьама, цу кеппара и доладалар ду, и доладалар говза хилар ду, и цунах олуш ду иза бараӀатул матлаъ бохуш. Бидаят ю-кх и дӀадоладалар. И ду хӀокхахь Муса пайхамара дуьйцуш дерг хӀокхахь, ниӀматаш ду, اذكروا نعمة الله عليكم аьлла. Дагадайта шайна. АллахӀ Дала шайна делла долу ниӀмат: إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين, элира вай. НиӀматул уля хьалхарниг: إذ جعل فيكم أنبياء боху цо. أي بعث الله فيكم أنبياء ورسلا يهدونكم إلى الحق, шу нийсонан, бакъоне кхойкхуш элчанаш, геланчаш, пайхамарш, ويبلغونكم شرع الله, Делан шарӀ шуна дӀадовзуьйтуш, ويقودونكم إلى الله, Деле шу дуьгуш. وجود الأنبياء في أمتي نعمة ورحمة وفضل من الله. Пайхамарш уммат юкъахь, умматан пайхамар юкъахь хилар доккха ниӀмат а, боккха къинхетам а, АллахӀера доккха сийлалла ю иза боху, комаьршо ю иза боху. لأنها تسعد بقيادتهم لها. ХӀунда аьлча шайна хьалхаваьлла цхьаъ ван волуш, цунна тӀеххиттарца, и хьалхаваьлларг нийсаниг дойуш волуш, цунна тӀеххиттача болуш болуш, иза уьш ирсе хир болуш болу некъе буьгуш ма вай иза боху цо. وشتان بين أمة فيها نبي يقودها إلى الله وأمة أخرى ليس فيها نبي تتخبط على غير هدى. Ма йоккха башхалла ю-кх боху цо, шена юкъахь АллахӀ Деле хьо вуьгуш пайхамар волуш, шаьш мича баха беза ца хууш, цхьана а бомма хӀун дан деза ца хууш лелаш болуш болу нахана юкъахь. Цундела пайхамарш хилар боккха къинхетам бу, доккха ниӀмат ду, и ниӀмат дагадаийтина шайна боху цо, бану Исраилашка. Цундела анархи олу цунах, анархи цуьла гӀо хӀума яц. النعمة الثانية: وجعلكم ملوكا боху тӀаккха. Мулук аьлча, أي أنقذكم الله من الذل والاضطهاد والاستعباد الفرعوني элира вай, шиъ маьӀна даьккхира вай. ХӀинца хӀокхо уггар хьалха хьахийнарг, ФирӀавни Ӏазапах шу кӀелхьардаьхна, и сийсаз долчул, лайш шух дина волу лелаш волу, шу мелла шайн маьрша а долуш, шун суверенитет эр ду, иза а елла, иза лайш долчуьра шу дӀа а даьхна, шайн дайши, шайн догӀмаши дайш дира ша шух боху. Иза ниӀмат дагадаийтина шайна аьлла. ТӀаккха и мулук аларх кхин хӀокхо дуккха а дийцина вайна иза. النعمة الثالثة, кхоалгӀаниг, وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين аьлча, أعطى الله بني إسرائيل في عهد موسى عليه ما لم يعط أحدا من عالم زمانهم. Ай, Муса пайхамар волчу заманахь, цу заманахь кхечунна ца делларг делла шуна бохург ду иза боху. حيث أعطاهم الهداية, хӀунда аьлча Муса пайхамар карахула нийсо гайтина-кх царна, кхин хӀун дала деза царна. Доккха ниӀмат ду иза. ومن عليهم بالإيمان, муъмин нах бина царах, وأنزل عليهم التشريعات والأحكام, Муса пайхамарна нийсо йолу жайна а доссийна, كما أنجاهم من اضطهاد فرعون وجنوده, иштта ФирӀавнах кӀелхьарбаьхна, ونصرهم على أعدائهم. Калимат «Ӏаламин» аьлча, вай ма-аллара, иза خاصة بعالم زمانهم في عهد موسى عليه السلام. والله تعالى أعلم. Муса пайхамар заманахь йолуш йолу Ӏалам ю иза аьлла. أي والمقصود أنهم كانوا أفضل زمان. Шайн заманахь уггар гӀолинаш хилла-кх уьш. وهذه النعم الثلاثة مرتبطة مترابطة متكاملة مبنية بعضها على بعض، فجعل الأنبياء فيهم وإنزال الشريعة عليهم هداية لهم وتمكين واستقرار، وهذا يقود إلى إنشاء المجتمع وإيجاد الأمة. То есть и кхо ниӀмат цхьаьна хоьттина ду хьуна, цхьаъ вукхунах къаьсташ доцуш боху цо. Пайхамарш царна юкъахь барий, царна шариӀат дасдарий, уьш нийсонна тӀехь нисбарий, иза шайн муджтамаӀ йолуш, шайн уммат долуш, шайн пачхьалкх йолуш дӀахӀотта дезаш къам ду-кх и тӀаккха боху цо. И маца хир дара царна? Муса пайхамарца бохург дина, эцу Фалестине чу баханехьарий хир долуш дара царна иза, цара цардар бахьана долуш АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала 40 шарахь иза гӀум аренашкахула буьйлабелла лелийтина уьш. أمرهم بدخول الأرض المقدسة وحدودها. Хьудуд да вай хӀинца йийцинарг ю, хьудуд бохург ду, биладу Шам элира вай, хьудуд границы. Ардул Мукъаддаси бохучунна и священные места, священная земля олу цунах оьрсаша, и Дала беркат делла долуш йолу меттигаш ю уьш, цуьнан доза Сири, Фалестини, Урдунни, Ливанни и ю. والله تعالى أعلم. ТӀаккха вай элира: «قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين», аьлча. «إن فيها قوما جبارين لا يلزم منها التجبر والجبروت عن طريق ضخامة الجسم وعظمة الصورة والشكل», боху цо. Джаббарин алар не обязательно иза даккхий дегӀмаш долуш и хила, فقد تجد جبارا متحكما طاغيا باغيا. Хьуна карор ву хьуна джаббар, мас ницкъ болуш, ницкъ беш нахана, тӀаккха нахана зе деш, ومع ذلك ضئيل الجسم, дегӀан гӀийла волуш, صغير الحجم, дегӀан жима волуш. Делахь а иштта доккха дегӀ верг карор ву хьуна боху цо, йоккха гай йолуш а делахь а гӀийла волуш, слабый волуш боху цо. سمين аьлла хӀокхо, سمين бохург вестан бохург ду. ТӀаккха вестан хилча хьала вахьа иза хила еза дела аьллера аса, والله أعلم. والذي نراه أن أجسام الناس في ذلك الزمن كانت متقاربة. Делахь а вайна хууш дерг, вайна гуш дерг цу заманахь иза Ардул Мукъаддаса тӀехь хуьлийла уьш, я кхечанхьа хуьлийла уьш, иза муьлхха къам хуьллехь а, церан дегӀамаш цхьатера хилла, цхьатера хилла бохург цхьа, тахана вайна долуш санна цхьаверг цхьа сантиметрашкахь лекха хир ву, важа килограммашкахь веза хир ву, важа ворах бан аса вай хир ву, иза хила йиш йолуш хӀума ду, цу кеппара хилла хьуна уьш цу хенахь боху цо. والملاحظ боху цо, вай тидам бан езаш дерг, أن نظرة ذلك الجيل الجبان من بني إسرائيل لدخول الأرض المقدسة في ذلك الزمان هي نفسها نظرة الجبناء الكسالى المهزومين من العرب والمسلمين المعاصرين. Цу хенахь иццин Муса пайхамар дуьхьал бевлла, уьш дуьхьал бовлар цаьргахь бахьана хӀун дара, и جبن яра, جبن хӀун яра, писал ю иза. Кхоьруш хилар ду уьш боху. Я и хьал тӀехӀоьттинчул тӀаьхьа кхерабалар ду иза боху. И хьал тахана дуккха а болуш болу бусалба нахегахь, Ӏарбошкахь ду хьуна боху цо, жуьгташна тӀе ца леташ болу. Боху хӀокхо. ХӀунда жуьгтий дуккха а кӀезиг бу Ӏарбош аьлла. Дуккха а кӀезиг бу уьш, царна го баьккхина бу Ӏарбой. Уьш гулбелла, цара массара цхьатерра цхьаьна туйнаш тоьхчий буха баха там болуш хьал дара. Но уьш и хӀума дийр долуш бац. Цхьа ши хан тӀекхаччалц. وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون аьлла-кх цара. Уьш цу чохь мел бу, цу чу гӀур долуш дац хьуна цара. ХӀокху إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها аьлча, إن уггар хьалха حرف التأكيد ду. إن аьлларг حرف التأكيد ду. ЧӀагӀдеш, и хӀума гуттар а шаьш дийр доций хоуьйтуш. لن аьлча حرف النفي الدال على التأبيد ду. لن отрицать до цо, то есть цӀеллиг ву цӀа и хӀума дийр долуш дац хьуна тхо, على التأبيد аьлча, никогда. أبدا аьлча, الظرف الدال على التأبيد المؤكد له. أبدا бохург и зарф ю иза цхьа, тоже цхьа, вообще хир долуш дац хьуна аьлча, муха хир дарий? Так, إلا لن ندخلها الجملة اسمية элира вай, الدالة على الثبات. جملة اسمية على الثبات бохург ду, шайн хьолера юхадевр долуш дац. Хьалаьцна йолу позицих юхадевр долуш дац хьуна тхо бохург ду-кх иза, жуьгташ. Иза церан нихаят ю. فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون, вагӀа хьайн Делаца тӀом бе, тхо меттехь хевшина Ӏийр ду аьлча, и окончательное решение ю-кх церан. ТӀаккха Муса пайхамара дина долу доӀа вайна хаьа. Меттехь ду хьадис. Бухарис дуьйцу: عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: شهدت من المقداد بن الأسود مشهدا. Я Ибн МасӀудца Микъдад ибн ал-Асвадигара цхьа, цо цхьа сурт гайтина, цуьнан хьал гира шена боху цо. لأن أكون صاحبه أحب إلي مما عدل به أن النبي وهو يدعو على المشركين فقال له. Пайхамар хьега хьара а ваьлла, пайхамарега бохуш ду иза, хьан бохуш ду, Микъдадас бохуш ду иза. ХӀун боху цо? لا نقول كما قال قوم موسى. Муса пайхамар аьлларг эр долуш дац хьуна тхо. Ай, Муса пайхамарега цуьнан къомо аьлларг эр долуш дац хьуна тхо. فاذهب أنت وربك فقاتلا аьлла. ГӀагӀой, ахьа хьайн Дала тӀом бе, ولكنا, делахь тхо, نقاتل, оха тӀом бийр бу хьуна, عن يمينك, хьуна аьтту агӀо девлла, وعن شمالك, хьуна аьрру агӀо девлла, وبين يديك, хьуна хьалха девлла, وخلفك, хьуна тӀаьхьа хӀиттина. То есть массо а агӀо хьуна го баьккхина, хьо ларвийр волуш вац, тӀом бийр болуш ду хьуна тхо. فرأيت النبي, боху тӀаккха Ибн МасӀудца, أشرق وجهه وسر. Юьхь елаелла хазахетара цуьнан боху. Цу кеппара шен асхьабаш хилча шеца дуй. Мел йоккха башхалла ю иза. Микъдадана Муса-пайхамар тӀехӀиттина долу цуьнан и дукха болуш болу къоманна юкъахь. Кхечу хьадисехь, «ثم قام» до Бадрангахь ду хӀара. Бадрангахь Микъдад бин Ӏамрас аьлларг ду хӀара. «يا رسول الله», боху цо. «امض», боху цо, «لما أراك الله». Хьо дӀагӀо хьо, Дала гӀо бохуче дӀагӀо хьо, боху цо. «فنحن معك», тхо хьоьца ду хьуна. «والله لا نقول كما قالت بنو إسرائيل». Валлахи, Бану Исраилаш Муса-пайхамаре аьлларг хьоьга оха эр ма дац хьуна: «فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون». ГӀагӀой, ахьа хьан Далла тӀом бе, тхо меттехь хевшина Ӏийр ду. «ولكن», делахь, «اذهب أنت وربك فقاتلا إنا معكما مقاتلون», эр ду хьуна оха боху. ГӀагӀой, ахьа хьан Далла тӀом бе, тхо шуьца тӀом беш ду шуна. «فوالذي بعثك بالحق», боху цо тӀаккха. Хьо бакъонца ваийтинчуьнца дуй ма бу ша, «لو سرت بنا إلى برك الغماد». Баркил ГӀимад аьлча, Йеменехь гуттар гена йолуш йолу меттиг ю иза, на окраине Йемена аьлча муха хир дара? Цига хьо дӀаводахь, тхо хьоьца тӀом беш дӀадогӀур долуш ду хьуна, боху цо. Юхадевр долуш дац хьуна тхо, боху. ТӀаккха «خيرا» аьлла-кх пайхамара цаьрга. Баркалла, «خيرا», дика ду-кх ахь бохург аьлла. «ودعا له به», АллахӀ Дала цуьнан диканца дехар а дехира цо, боху. Амма Муса-пайхамаре цара аьлларг хӀун ду: «اذهب أنت وربك فقاتلا إنا ونحن هاهنا قاعدون», аьлла, делахь Муса-пайхамар: «فافرق بيننا», аьлла цо. «فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين». Къастам бе ахь тхуна юкъахь. Царах цӀанвелла иза. Цул тӀаьхьа хилла ю царна и тий. И тий бохург, вай ма-аллара, дӀадуьллуш, вай ма-аллара, уьш 40 шарахь Ардул Мукъаддаса ца карош, и меттиг шайн ваххавш меттиг ца карош. 40 сана алар бахьана хӀун ду аьлча, и целый поколение дӀайолу хан ю иза. Дукхаберш дӀа а бевлла, керла поколение кхуьу хан ю иза. И керла поколение юкъахь уже хӀара санна писий боцуш, хӀорш санна писий боцуш, жиммала муьтӀахь берш кхиа тарлуш болу дела. Меттехь и Муса-пайхамаре дийцар чекхдала герга дахана Хьасан, хӀунда аьлча тӀаьххьара вай дуьйцу дерг хатима ю, заключительный. Муса-пайхамар валарий, малакал мовт царна цуьнан хилла долуш долу хьаллий хьадисехь дийцина долу, иза кӀеззиг изахьа хина дерзор ду вай хӀара, иншааллахӀ. والله تعالى أعلم. Дала диканца бекхам бойла.